Wi. Deziem nimero, set fwa la, get ki linn donn nou, touzour nou ron, nou center. Alor, linn donn mwa AD, AOD. Nou get nimero la avan. Alor, O is center. A, B, C, D, E lie on the circle, setadir lor sirkonferans circle. A, B, C, D, E. Tou lor sirkonferans circle. OB is parallel to CD. OB parallel to CD, e nou finn trouve ena sa de fles la ki montre zot paralel. AOD is a straight line. AOD is a straight line. Angle AOB egal 38, alor AOB egal 38. Mo finn gagn li la, angle at center. Ki inn dir mwa trouve, trouv angle OAB, se OAB. Deziem ODC, trwaziem BCD, katriem AEB, sinkiem BED. Mwa ki mo finn fer, OAB, mo apel li P. ODC, ODC, mo apel li Q. BCD, BCD, mo apel li R. AEB, AEB, mo apel li S. BED, BED, mo apel li T. Mo finn met mo bann angle pou mo kapav travay, li vinn pli fasil pou mwa. La, mo pou get desen la mem, bout par bout, mo pou esey fer li. Alor, premie, nou get enn kout bann informasion ki nou gagne lor la. Li dir mwa A, B, C, D, E lie on a circle. Setadir bann vertices lor circle. Enn posibilite ki mo kapav servi ladan, se cyclic quadrilateral. A, B, C, D, zot form enn cyclic quadrilateral. Dakor? Alor, so, what? Sa enn informasion, se kan mo gagn bann pwin lor sirkonferans. Kan li dir mwa sa, mo pans touzour cyclic quadrilateral. OB is parallel to CD. OB is parallel to CD. Parfwa mo kapav gagn seki nou apel alternate angle Z shape, si mo ti ena enn bar la, li ti pou fer Z shape oubien koumsa, me mo pena li, touzour mo kone ena sa mo kapav gete. Sinon mo kapav servi co-interior, setadir sa alan koumsa, sa ek sa paralel, sa de angle la, kan mo azoute, li form 180. Alor, sa se enn posibilite, oubien isi avek isi, kan mo azoute, li tom 180. Dakor? Co-interior. Sa de la paralel, setadir sa de angle la, mo azoute 180, oubien sa de la, mo azoute 180. Alor, touzour kan mo ena bann parallel lines, mo rod sa bann kitsoz la. Trwaziem, li dir mwa AOD is a straight line. Alor, isi mo ena enn center, li dir mwa AOD se straight line. Alor, mo fini kone ki sa li vinn enn diameter. Setadir mo kapav servi semicircle ladan. Ena enn posibilite. Alor, swa isi, semicircle, mo rod 90 degre, swa isi, semicircle, mo rod 90 degre. Alor sa, bann informasion ki linn donn mwa la, ena boukou bann done ki mo kapav fini kone kan mo pe get limem. Alor, sa mo ekrir li la, dakor? Tou bann zafer la, mo fini ekrir li la. Mo fini ekrir small letter, setadir sa mo fini fer, sa mo fini fer. Aster kan mo koumanse, mo koumans avek seki pli avan. Setadir mo bizin koumans avek P. Ala li la, mo ena P isi. Alor, mo gete P, sa angle la, li forme par ki kord? Setadir mo ena sa isi, mo ena sa isi. Mo pena kord la. Donk, mo pa tro al ladan. Aster, deziem, mo gete P dan triang. Alor, P la, mo ena enn angle isi, korek, linn donn mwa sa angle la, linn donn mwa P, ek sa mo ena enn triang. Bon, kan mo ena enn triang, mo kone mo kapav esey get isosceles triangle, parski mo ena center, mo ena radius. Osi, sa se radius, sa osi se radius. Alor, toulede radius, savedir sa angle la ek sa angle la pou parey. Dakor? Parski kan mo remont sa an aryer, mo remont sa, mo gagn sa angle la, mo kit li, se sa de angle la ki pou parey. Donk, sa ek sa pou parey. Alor, si mo apel sa P, mo pou apel sa la osi P. Isi la, hein, sa, pran isi la, pran isi. Setadir 2P. Donk, sa 2P plis 38 bizin egal 180. Alor, mo bizin al par la, la. Ala li la. 38 plis P plis P egal 180. 2P egal, mo pran 38, mo avoy lot kote, 180 retire 38, 142. P pou egal 142 divize par 2 egal 71 degre. Donk, mo fini trouv P. Aster mo bizin trouv Q. Ankor enn kout, mo gete Q, eski li forme par enn kord? Non. Ena enn kord ki li kapav, koumadir, donn mwa enn angle la. Deziem, mo get Q dan triang. Eski ena enn triang? Non, pena enn triang. Trwaziem, ki mo kapav gete? Mo kapav get, mo ti dir cyclic quadrilateral dapre sa. Mo gete, enn, de, trwa, kat. Ok. Cyclic quadrilateral. Savedir sa, sa ek sa paralel. Donk sa plis sa bizin donn mwa 180. Sa plis sa bizin donn mwa 180. Donk sa plis sa, me mo pena sa. Toutfwa, mo trouve akote li, mo ena 38. Donk si sa 38, sa enn straight line, mo kapav kalkil sa, angle on a straight line, sa plis sa bizin fer 180. Dakor? Oubien, sa, si sa paralel, sa paralel, mo ena enn lalinn la, si sa 38, sa ena la osi vinn 38 otomatik. Sinon, zot kapav fer 180 retire 38. Zot pou gagn enn valer. Aswar zot pran 180, zot retire sa valer la, zot pou gagn sa ena la otomatik. Donk, mo kapav ekrir Q egal 38. Donk, get enn kout isi. Alor, OB paralel to DC. Q avek enn 38, same position on AD, corresponding angles. Alor, sa de la, zot parey, zot koresponn. Mo ena enn straight line, mo ena enn straight line. Angle avek sa lalinn la, angle avek sa lalinn la, savedir li fer parey, mo ena 38 degre. Donk, mo fini trouv Q. Kouma mo finn bouze? Pena bel travay la. Premie, mo check kord, mo trouve kord pa marse. Deziem, mo check triang, pena nanye ki kapav donn mwa dan triang. Trwaziem, mo check cyclic quadrilateral. Letan mo gete, sa ek sa, mo pena angle isi, mo pa pou kapav trouve. Katriem, mo check parallel line, savedir mo check co-interior. Oubien mo check corresponding, enn zafer koumsa, ninport. Lerla mo trouve ki sa li marse. Dan latet mem, mo fini fer li. Alor, corresponding, Q egal 38. Mo finn trouv P, mo fini trouv Q. Ki mo res pou trouve? R. Sa se R. Alor, mo kone ki sa se cyclic quadrilateral. Isi, mo pa pou kapav servi co-interior, parski sa ek sa pa paralel. Dakor? Sa, sa paralel, get bien la, hein, kan sa ek sa paralel, enn angle lor sa lalinn la, enn angle lor sa lalinn la, lerla zot fer 180. Me par kont, isi, mo ena pou trouv R, mo konn Q. Sa kapav pous mwa pou dir, be mo trouv 180 retire Q, mo gagn R, ki pa vre. Parski paralel isi, paralel isi. E sa paralel la, nou pa kapav pran toulede angle lor paralel la. Li bizin enn angle lor sannla la ek enn angle vizavi lor sannla la. Donk, co-interior pa pou marse isi. Me mo sey cyclic quadrilateral. Alor, mo trouve mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa. Li fer mwa enn cyclic isi. Mo deza konn P. Mo kapav trouv R. Se 180 retire P. Alor, mo si trouv P egal 71. Donk, mo trouv R. Alor, R pou ete 180 retire 71 egal 109. Mo fini trouv R. Mo bizin trouv S aster. Alor, mo fini trouv P, mo fini trouv Q, mo fini trouv R. Mo bizin trouv S. Alor, nou get enn kout S ki linn dir nou. Alor, touzour nou rerod li par kord, S is formed by chord AB. Alor, nou get enn kout S. S li forme par kord. Premie nou rod dan kord. Alor, mo trouve S li forme avek enn kord. Eski sa kord la, li form enn lot angle? Li pa form angle lor sirkonferans, li form zis sannla la, me lor center. Li form enn lor center, savedir sa kord AB la, li form angle S, anmemtan li form angle 38. E mwa, mo kone 38, li bizin de fwa S. Donk, S pou egal lamwatie 38. Se seki nou finn fer isi. Alor, S egal half of 38, se 19. Mo finn trouv S. Ki mo reste pou trouve, se T. Aster mo kone sa se enn diameter. Mo kone sa se enn 90 degre. Mo fini trouv S egal 19. T pou egal 90 retire 19. Mo fini gagn li. Alor, 90 retire 19 pou T, li fer mwa 71 degre. Alor, li dir mwa, donn enn lot metod pou trouv Q, apar sa metod ki mo'nn montre la. Zot fer enn ti resers, zot gagn li, zot fer mwa kone. Alor, sa se nou deziem nimero. Nou pou fer trwaziem nimero lor enn lot video.